Taonung ya, May ita, 27, Budhbar aonung lir, yangi taonunga amangba purtem, tesem balala nungi, Tsüngrem külemtsü asoshi temulungjang aser tanela arnema ata alidang, asenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Taonunga asenok longjemer, Tsüngrem külemba ajanga, aser pa o tatsüka asenok angaba ajanga, Tsüngremi asenok den jembitsü ta amanga sarasadema mendi ta ni tamasa asenok ajak dangi ayongzüker. Asenok den sarasademer. Temeimba Kibuba Tsüngrem, ne temeim tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ozü Naga nungertem, talisa ano aortem Oba, tesem balala nungi, kar kidang nungi, kar mozü kidang nungi, aser yamaji kar yimdong nung lenmang nung, iba nung lia onoki ne o angadang, aser na külemtsü merangdang, nai onok den jembiang ni ta Oba, ne dang mepia sarasademer, saka ya nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Taonung asenok den Tsüngrem o lemsateptsü asoshi ni Lai tamendakdak, Osang Tajung, kaket Mati, 15:21 nungi 28 tashi yamai asenok den azünger. Aser Yisui yang nungjagi Tyre aser Sidon limai ao, aser ajiang Kanantsür ka iba lima nungjagi arua ayimtena ashi, O Kibuba, Dawid chir, kü dang aochiang, kü jala temenen tanela agi kanga kangshia lir, saka pai la dang o ka dak melangzü. Idangji pa nütsüngtemi pa dang mepishia ashi, La yoka tokang kechiaser lai asenok sülen ayimtener, saka pai langzü, Israel tematokba santem dangi dang ni yok. Saka lai arua pa dang külema ashi, Kibuba, ni yariang. Idangji pai langzü, tanur chiyungtsü bena arur, azütem madang indoktsü tim masü, saka tetsür jagi langzü, Hao, Kibuba, saka azütem ya pei kibur langpang nungi tsükba tanük taribo achir. Idangji Yisui langzü, O tetsür, ne tamang tulu lir, nai akinüba amaji ne dang inyakang. Idangji la jala iba mapang nungjagi anepatok. Iba lai tukong azüngdang, kü temulungjang nung tasüngdangba aika aru, aser iba tasüngdangba rongnung tongtibang kar, Yisu Khristai kechiba iba tetsür la dangji, ni ya Israel nunger atema dang aru ta ashi. Tanabuba nungji ano kechiba Yisu Khristai tetsür la jagi yamai mepishia aru sür nung koda sür pai yamai teküprak o ashitsüsa atok. Ibaji kü mulungjang nung tasüngdangba kanga dang aru. Ni bilemer tao nung ni asenok den zünga aodangji, asenok mulungjang nunga iba tasüngdangba ano, iba dang nung ya ano talila tasüngdangbatemji asenoki temulungjang nung arur asütsü südi ta ni bilemer. Ibaji asenok ajaki sarasadema bilema lidang, iba lai tukong nung kechi shia lir asenoki ken angatettsü merang. Asenoki yangi angudang ya, tetenzük tukong nung ya kodang reprangdang dir, Yisu Khrista ya Tyre aser Sidon limai aoba asenoki angur. Aser laishiba, iba lai nung zünga arudangji Yisu Khrista Yihuda nunger artsü atena aobaji record rongnung ya mezüngbuba, bendang limai aoba ya mezüngbuba lir. Aser kechiba pai ya iba yimti jagi aotsüsa atok ta asünung, pa jokla tasütsü mapang anasa arua liasü. Anungji pa tanela nung aser pa taküm renemshitsübaji kanga dang tongtibang ta pai metet. Tanabuba nung pa dang masü saka par nütsüngtema tanela nung aser shisatsü nung renema alitsü atemaji kanga dang nüngdak ta Yisu Khristai metet. Saka Philistia lima nung, iba lima, Philistia lima nung lia, pai item ajakji inyaktsübaji tamakoktsü, kechiba süra paji kanga dang jokla nüburtemi meteta tokba nübu ka kümadok asünungji, pa azüng meyakdak aotsüla adok, kechiba süra Philistia lima nungji tangari pa kanga dang bushir, aser pa celebrity ama ka kümadok asünungji, pa personal mapang agitsübaji saksaker liasü. Ano tongtibang kaji, pa kechiba Sidon limai ao ta asünung, iba lima nung ya memejeptokba kin alirtem tesem ka liasü. Anungji iba lima jagi Sadducees aser Pharisee nungeri pa arishia marutsü ta asünungji pa iba yimti jagi ao. Saka kodang reprangdangdir, meimchir nüngdakba jagi Yisu Khrista iba tesem nungjia bushia aruba asenoki angutsü. Yangi iba lai tokong nung ashiba ama, Kanan tsür kati lai pa sülen anidaka aruba, aser par nütsüng sülen anidaka aruba, aser ashir lar jalaji kanga dang timtema lir, anungji ne teyari nüngdaker ta asüba Yisu bushia aruba asenoki angur. Saka yangi Yisui kecha mangashi ama dang toktsür, la toktsür aobaji asenoki angur. Anungji yamaji asünung, par nütsüngtem to agi arur Yisu Khrista dang to ashir, iba tetsür la ya yoka dokang. Nai la kechi nüngdaker ibaji peridaktsür dang yoka dokang ta asüba asenoki nütsüngtem jagi arur Yisu Khrista dang ashiba asenoki angutsü. Kechiba süra lai tashi agi dang ayimtena parnok sülen anidaka liasü, taktsüka ama, iba situation baji taktsüka ama süra litsü ta nibo bilemer. Ta asünung nütsüngtem to agi Yisu Khrista dangi arur la ya yoka dokang ta asür. Anungji iba nungji Yisu Khristai langzür Israel tamatokba sangtem dangi dang ni yok ta asür. Aser kodang lai pai ibaji, iba tetsür la dangji ashir, lai yamai langzür, saka lai arua pa dang külema ashi, Kibuba, ni yariang. Idangji pai langzü, tanur chiyongtsü bena arur, azütem madang indoktsü ti masü ta pai ashir. Anungji yamaji kodang ashir ano lai, saka tetsür jagi langzü, Hao Kibuba, saka azütemi ya pei kibur langpang nungi tsükba tanük taribo ajir ta lai ibaji langzü. Yamaji kodang aser Yisu Khrista jagi ano langzübaji, O tetsür, ne tamang kanga dang tulua. Anungji nai mishiba ama, nai asüngdangba ama, nai mulungba ama, ibaji südakjang ta Yisu Khristai ashir, par jalaji iba sülenji aneper ta asenoki iba lai tokong nung asenoki angateter. Azü ta asüdangji ya kanga dang mezüngmeshiba o ka lir. Saka tetsür lai yamaji shiaka koda sür lai Yisu Khrista sülen anidaka mepishia asüngdang ta asenoki odang nibo kanga süngmanga bilemer. Tatishitsü agi shibai metet, iba lai tokong nung zülua aliba ama ya, Yisu Khristai jembiba ya artsü ama mesüra mezüngmeshiba ama, yimya, iba yimya nungji mashia sütsü akok. Obo kanga dang teküprak ama saka jembiba yimyaba nungji balaka jembir südi ta nibo odang assumption ka nibo bilemer. Tatishitsü agi asenoki metemer tejen ajurudang ya tsükchir ta asenoki ashir, mesüra kü tejen tsükchir ta asenoki ibaji ashir, yamaji ajar. Saka parnoki ni iba oji tsükchir ta asübaji kanga dang teküprak mesüra tamajung, saka parnoki pela süta dang menerema dang aji respond asür. Ta shibai metet Yisu Khristai jembidangji yamaji ka shira litsü akok. Saka tetsür la jagi Yisu Khrista ta lai meshiba aser lai mepishibaji kodanga lai give up masü. Anungji kodang yamaji asü Yisu Khristai lai langzüba nungji Yisu Khrista peladok. Aser pa mulungjang aji tetsür lai jembiba nungji, anungji Tsüngrem Yisu Khristai la dang moatsü aser lar jala taneptsü agütsüba asenoki iba otsü nung angur. Iba otsü nung kodang reprangdangdir, kanga dang tesüngmangtsü sempet qualities tem kar asenoki iba Kanan tsürla dak aliba asenoki angur. Aser ibaji kechi ta asünung mezüngbuba nung temeim. La dak temeim aliba asenoki angur. Yohanibo Tsüngremji temeim ta ashir. Yamaji iba temeimji la dak liasü. Lar jala kanga dang timtema aser kanga dang kangshia liasü, iba tekangshiji ladak aranger ama lai agi. Aser ibaji temeim aliba ajanga. Tanabuba nung asenoki kodang reprangdangdir ladak iba temeim aliasü nungji ainer ka sülen anidaker wor mepishitsüsa lai la mulungjang nungi adok. Ano iba temeimji ladak aliasü nung, iba temeimji ladak aliasü nungji, iba ainer sang Yisu Khristai angashi sür nung mangashi ama toktsüba, iba maksütoa arem. Aser iba sülen ano wor pa dang asüngdanger, iba tetsür la jagi, aser Yisu Khristai la dangji azü den metemdanga o jembiba itemji shiaka lai temulung majem. Iba temeimji ladak aliasü nung, Yisu Khristai jembiba o teküprak o nungjia lai Khrista dak aliba temeimji lai ajitet. Temeim, ibaji liasü. Tanabuba nungji tamang, ladak tamang liasü, aser iba tamangji asenoki kodang lai Khrista den jembitsü tenzüker iba nungji la tamangji ano tali ainba asenoki angur. Kechiba ni ibaji ashir ta asünung, lai mezüng Khrista ajadang to, O David chir ta lai aja. Lai David chir ta ajaba nungji kanga dang political color lir. David ya chuba, aser chuba ka nungi chuba chir kaji chuba akümtsü. Anungji lai iba tsütsü nungi iba Khristaji bushia aru. Lai iba Khrista Yisu ta asübaji Yihuda nunger lenir ka aser Messiah ka asütsü ta lai ya ibaji angashir liasü, aser lai iba osangji meteter liasü. Anungji O David chir ta lai aja. Anungji asenoki ka angatetbaji lai Khrista bushia arudang to, lenir ka, alima nung lenir ka, tulur ka bushia aruba ama bushia aru. Magician ka bushia aruba ama bushia aru. Arasenzür ka bushia aruba ama bushia aru. Alima nung aliba nisung rongnung tashi tulutiba ta lai bilemer aru südi ta nibo bilemer. Saka lai arur kodang Khrista den to jembir, iba jembidang to ladak melenshiba temelenshi adokba to asenoki angur. Kechiba ni iba lai tokong nung asenoki lai tokong nung kodang züngdir yingi 25 nung saka lai arua pa dang külema ashi, Kibuba ni yariang. Lai mezüng arudang tobo David chir kanga dang political color ka bener aru saka lai kodang Khrista den to o inteptsü tenzüker iba nung to la mulungjang nung temelenshi adokba to asenoki angur. Lai apudaker külemtsü tenzüker aser lai O Kibuba ta melener lai ajaba yimya to. Asenoki kodang reprangdangdir Yisu Khristai mangashi ama toktsür ao. Aser iba sülen toa o teküprak aika ashi. Saka iba jagi, iba jembidang to, iba tetsür la to agi ya Tsüngrem ta metet ta nibo bilemer. Yisu Khristai ni Israel nunger atema dang o ta asübaji, tetsür la mulungjang nung ibaji dang liasü südi. Asünung Yisu Khristai angu, nai ni Israel nunger lenir ka ta nai bilemer, nai ni ajar südi, nai ni arasenzür ka, aser nai ni ne jalaji aneptsütsü aser Israel nunger lenir ka ta nai iba temulungjang nung bilema, nai iba tangatetba nungjagi nai ajar südi ta asüba tsütsü nungi Yisui la mulungjang nung alibaji jembi südi ta nibo bilemer. Kechiba süra kodang lai David chir ta asü, iba nungji iba tangatetbaji arur. Kechiba süra Yihuda nungeri bilemer, Yihuda nunger atema tekümzüker ka arutsü, Messiah ka arutsü, aser aji political Messiah ka asütsü, aser nütsüng nüburtemi ajak jagi yamaji dang bilema liasü. Aser iba mapang nungji tetsür la jagia iba tangatetba nung ajatsübaji kanga dang apt, kanga dang correct. Anungji lai yamaji ajar aser Yisu Khristai angateter saka Yisu Khristai melangzür. Kechiba süra Yisu Khristai paji Tsüngrem chir aser Tsüngrem ta lai metetdaktsütsü atema pai iba tangatetba nungji pai jembi. Aser kodang iba tetsür la to agi Yisu Khrista den jembitsü tenzüker, lai jokla iba alima yimsüsür ka ama masü, lenir ka ama masü saka Yisu Khrista dak Tsüngremji lai angu. Anungji lai anidaka aruba, parnok sülen anidaka aruba to, anidaka arur apudak. Lai mepishia aruba do, mepishiba do, sarasadem aküm. Taküm Tsüngrem ka nem ka dang sarasademba ibaji aküm. Lenir ka ama, arasentsür ka ama, leader ka ama bushia aruba do, chuba ka ama bushia aruba do, Tsüngrem ajuru. Aser ibaji asenok iba lai tokong nungji temelenshi adokbaji asenoki angur. Aser lai sarasademba do, kodang lai Khrista dang iba sülen do lai sarasademer, iba sarasadem do yimya sübaba sarasadem ka masü saka, la mulungjang aser la shisatsü tanela ajak agi Tsüngrem dang akangba sarasadem ka liasü. Aser iba sarasademji ni iba sarasademba ya nai ma ta asüba iba telangzübaji agir bener maotsü ta asüba tangatetba nung sarasademba, iba tamang agi sarasadembaji asenoki angur. Pezübuba nung kodang reprangdangdir asenoki la dak sempet ka angur aser ibaji cheerfulness, bener Tsüngrem külemba aser Tsüngrem dak amangba indang angur. Amangba purtem asenoki Tsüngrembo amanger, Tsüngrembo külemer saka nemnema külemba aika lir. La dobo kanga dang temulung shiranga la jala jola tasür iba tia nung lia arur Khristai pa la odoa mangashir, mezüng meshiaser saka lai ano maneni Khrista sülen anidakba aser la sarasadem akangba asenoki angur. Aser ibaji lai pela süta inyaker. Amangba purtem tanü aika Tsüngrem külemer sür nung nemnema amangba aika lir. Asenok tanü iba mapang nung ya kodang reprangdangdir, kanga dang rata mata aliba mapang ka lir. Government-i inyakba nungji nisungtemi, asenok public-temi temulung masür. NGOs-temi inyaker saka iba nungji ya asenok, iba nungji ya asenoki temulung masür. Jokola kino kin tsüngda raratep adokti ta aser, kati ka aitsür, kati ka anema apusoti ta asüba mapang kati arur. Kanga dang terata, aser kanga dang suspicious mapang ka nung asenok lidar. Kibong nungdo apu ani jokola mapang peria dang indoker jokola talaker. Kati ka tejaktoa merprangner. Tanurtem to chiyongdang to tsürabur takdang nung lidi, kodang tsürabur to adokti, tanurtem to takdangi oa adokti ta asüba. Jokola kati ka tejaka merprangnüba mapang kati arudar. Too much of time together, irritate aser. Tanurtem to jokola game tatsüka dang saya liasüba to ano jokola talangba sayur. Mapang to iba nung dang indoker saka ya tesai ta ashitsübaji alternative mali anungji saidaktsür saka temulungbo shiranger. Ta asüba iba item ajak tensa aser item ajak context nungi asenoki Tsüngrem bushir. Asenoki Tsüngrem ta asübaji asenoki iba tia nungi asenoki ya nai melangzüra onok timla maka ta asüba nung asenoki Tsüngrem bushitsü atema apusur. Iba apusu dangji asenoki Kanan tsürla agi mezüng apusuba ama, apusura shibai metet Khristai angashiyonga mangashi ama yutsütsü. Kechiba süra Kanan tsürla to agi arasentsür, taneptsür ka bushia ao. Asenoki Khristaji bushir saka asenoki arasentsür ka bushir ama, taneptsür ka bushir ama, temoatsür ka bushir ama, asen kechi ataloktsür ibaji fortune teller ka bushir ama, asenoki bushia aonungbo shibai metet Khristai angashiyonga mangashi ama dang toktsütsü. Saka yangi tongtibangtiba kaji Yisu Khristai Kanan tsürla dang angatetdaktsüba ama, paji arasentsür ka masü, Yihuda nunger atema political leader ka masü, mesüra political messiah ka masü, saka tongtibangtibaji pa ya Tsüngrem chir Khrista. Pa ajanga dang nisung ajak tekümtet angutsü akok. Aser pa ya meimchir tekümzüka sang paji pa lir ta pai angatetdaktsüna liasü. Tanü asenoki Tsüngremji bushia aodang, Khrista bushidang, asenoki pa temoatsür ka ama, taneptsür ka ama, arasentsür ka ama dang bushia aonungbo, shibai metet Tsüngremi asenok jembiba, asenoki pa dang sarasadembaji pai angashiaka mangashi ama dang toktsütsü akok. Asenoki kanga dang yangi ka angatettsübaji, Tsüngrem Yisu Khrista bushidang asenoki temoatsüsang taneptsür ka ta masü saka asenoki Tsüngrem chir Khrista ta asenoki angatettsü. Shiba ajanga asenok ajak asoshi tekümtet lir, ibaji bushitsü kanga dang tongtibang lir. Aser ibaji asütsü atema tamang ya kanga dang tongtibang. Asenoki tamang makara, asenoki Khristaji bushitsü aser Khrista ajatsübaji tamakoktsü lir. Kanan tsürla jagi Khrista tamang nung ajaba ama, aser marakzütetba tamang ama alitsübaji kanga dang tongtibang lir ta ni bilemer. Iba mapang aser tensa tia nung, asenok tia balala nungi asenoki Tsüngrem ajatsü, saka iba ajadang ya asenoki taneptsü aser temoatsü atema dang masü saka asenoki Tsüngrem Khristaji Tsüngrema aser asen kümzüksang ta asenoki angateta Khristaji jadi ta ni asenok ajak ayongzüker. Tsüngrem oi asenok ajak yamaji moajangma sarasademdi. Oba Tsüngrem, ne o tulu asoshi onoki tenüngsang agütsür. Oba, onoki rata mata aliba tia nungi na ajadang, iba tia dak rangloker, tensa dak rangloker masü saka onoki ne dak rangloker, na ozü tekümzüksang ta onoki ne dak jatettsüsa ne o ajanga onok ajak den jembiang. Oba, onoki na nüngdaker, aser iba tia nung lia onoki Kibuba Tsüngrem, na tatenba kanga dang jangja meteta onoki liner aser na külemer. Anungji Oba Tsüngrem, onok tia balala nung lia onoki na ajadang, nai onok ajak awabangtsü, aneptsütsü aser yaritsü ta onoki amanger. Kibuba Tsüngrem, amangba pur ajak ne nem bendanga agütsür, frontline nung mapa inyakertem ajak ne nem bendanga agütsür, koinaka Naga nunger koinaka Kibuba Tsüngrem iba COVID agi infect sa lir parnok ajak ne nem bendanga agütsür. Onoki ne tenüng bilemtetdang aser ne dang ajaba ajanga, ozü lima aser ozü nisung ne dak amangba purtem ajak Kibuba Tsüngrem taneptsü angutsü aser tekümtet angutsü ta onoki amanger. Kibuba Tsüngrem, item ajak ne nem bendanga agüja sarasademer, nai mulung marangsang.